Kusenjalo Inkokheli esabambileyo yeDA uMnumzana John Steenhuisen uhlabe ikhwelo kwipalamente kuba idibane ngokukhawuleza nalapho uMongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa kufuneka ethethe nesizwe ngalentsindabadala iqhubeka kwa Eskom. Loka Steenhuisen uthi isigqibo sika Eskom sayizolo sokonyusa izinga likacimicimi wombane ukusuka kwibakala lesine ukuya uthi xhaxhe kwibakala lesithandathu libe nefuthe elibi kuqoqosho olunkenenkene kakade. Introducing independent power producers into the mix is now more essential than ever before. It is a necessity. Uhambise wathi urhulumente kufuneka aphumele ubala ngezona ngxaki ajongene nazo uEskom nezimfaka kule ngxuba kaxaka akuyo ngokuphathelene neziseko zakhe. The president decided to fly out of the country yesterday evening on a sojourn to Egypt. The president is greatly mistaken if he believes that crises like this can be solved via cell phone or via his iPad. These require on-the-ground leadership here on home soil in South Africa. Utsho esithi uMongameli makabuye ngoku azokuqwalasela lenywabakikili iqhuba kweli lizwe. Ukanti ke uEskom selebuyele kwisigaba sesine socimicimi wombane wangxengxeza kambe kubemi boMzantsi Afrika ngophazamiseko oluthelwa khona ngenxa yale nquleqhu ye-load shedding. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.